Bonjour et shalom, shalom, peuple de Dieu. Guten Tag und Shalom, Volk Gottes. Que Dieu vous bénisse Möge Gott depuis euch segnen, là où vous nous suivez. von da, wo ihr uns zuschaut. Nous sommes encore devant vous Wir sind nochmal vor euch, pour vous parler de la part de Dieu über den Teil Gottes zu sprechen zu dans euch. notre émission La Lumière de la Parole. In unserer Sendung Das Licht des Wortes. Nous sommes dans notre thème sur la nouvelle naissance. Wir sind in unserem Thema die Neugeburt. On a déjà parlé, donné la première point, Wir haben bereits den ersten Punkt gegeben, deuxième point. den zweiten Punkt Aujourd'hui, nous sommes dans le troisième. und heute besprechen wir den dritten Punkt. Et notre lecture, c'est Und unsere Schrift dans le livre de Jean chapitre 3 befindet sich in Johannes 3, que nous allons encore relire das wir nochmal lesen werden, pour la bonne für compréhension. das gute Verständnis. Jean chapitre 3, verset 1 à 7, la Bible dit Johannes ceci. 3, 1-7, die Bibel sagt: Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens Unter den Pharisäern gab es einen Mann nommé Nicodème, namens un Nikodemus. chef des Juifs, War ein Mitglied des Hohen qui Rates. vint lui auprès de Jésus de nuit Eines Nachts kam er zu Jesus. et lui dit, Rabbi, Rabbi, sagte er, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, wir wissen, dass Gott dich als Lehrer zu uns gesandt hat. car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Denn niemand kann die Wunder tun, die du vollbringst, wenn Gott sich nicht zu ihm stellt. Jésus lui répondit, Darauf erwiderte Jesus: en vérité, je te l'ai Ich dit, versichere dir, Nikodemus, si un homme n'est né de nouveau, wer nicht neu geboren wird, il ne peut voir kann Gottes Reich nicht le sehen royaume de Dieu. und erleben. Nicodème lui dit, Verständnislos fragte der Pharisäer: comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Wie kann jemand neu geboren werden, wenn er schon alt ist? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Er kann doch nicht wieder in den Mutterleib zurück und Jésus auf einmal auf die Welt kommen. répondit, en vérité, je te l'ai dit, Ich versichere dir, entgegnete si un Jesus, homme n'est né d'eau et de l'esprit, nur wer durch Wasser und durch Gottes Geist neu il ne geboren peut wird, entrer dans le royaume de Dieu. kann in Gottes Reich kommen. Ce qui est né de la chair est chair, Ein Mensch kann immer nur et menschliches ce Leben qui est né de hervorbringen. l'esprit est né de l'esprit et esprit. Wer aber durch Gottes Geist geboren wird, bekommt neues Ne Leben. t'étonne pas que je t'ai dit, il faut que vous naissiez de nouveau. Wundere dich deshalb nicht, dass ich dir gesagt habe, ihr müsst neu geboren werden. Je prie d'abord. Ich bete als erstes. Père, merci. Vater, danke. Merci pour ce temps que tu nous as encore Danke donné, für diese Zeit, die du uns nochmal gegeben hast, où nous sommes devant ton peuple. wo wir vor deinem Volk sind. Nous voulons parler de ta part. Wir möchten über deinen Teil Dans sprechen. notre troisième partie, In unserem dritten Teil, dans cet enseignement sur la nouvelle in naissance, dieser Belehrung über die Neugeburt. aide-nous. Hilf uns. Donne-nous la facilité de langage Gib uns die Leichtigkeit in der pour se Sprache, communiquer à ce peuple. es deinem Volk zu kommunizieren. Merci Saint-Esprit, Danke, Heiliger Geist, car tu es toujours avec nous. denn du bist immer mit uns. Au nom de Im Jésus, Namen von Jesus, j'ai ainsi prié. so habe ich gebetet. Amen. Amen. Alors, dans notre troisième partie, In unserem dritten Teil nous voulons parler möchten wir sprechen de la nouvelle naissance. über die Maintenant, Neugeburt. je vous ai décodé Ich habe euch schon entziffert, qu'est ce que voir et entrer dans le royaume des cieux. was es bedeutet, zu sehen und einzugehen in das Reich Et je Gottes. vous ai expliqué Und ich habe euch erklärt, qu'est ce que naître d'eau et de l'esprit. bedeutet von Wasser und vom Geist geboren zu sein. Maintenant, nous entrons dans la profondeur de la nouvelle naissance. Und jetzt gehen wir in die Tiefe der Neugeburt ein. Qu'est-ce que la nouvelle naissance? Was ist die Neugeburt? D'abord, Als erstes, il faut accepter man muss et croire en Jésus, Jesus akzeptieren und an ihn glauben. qui est naître d'eau, que je vous ai dit. Dies bedeutet also vom Wasser geboren sein. Cela est aussi confirmé Und dies ist auch bestätigt oder wird auch par bestätigt le baptême d'eau. durch die Taufe des Wassers. 1 Pierre chapitre 3, verset 21, 1. Petrus 3, Vers 21. qui est le signe extérieur Dass das äußerliche Zeichen ist de ce qui se passe intérieurement von dem, was innerlich passiert, lorsqu'on reçoit Christ dans sa vie. wenn man Jesus in seinem Leben empfängt. Là, on peut parler Da kann man sprechen de la nouvelle naissance von der Neugeburt et du salut. und der Rettung. Cela suffit Dies reicht aus,
pour que vous Damit- alliez au ciel ihr in den Himmel kommt, si vous mourriez immédiatement. wenn ihr sofort stirbt. Mais si vous restiez encore un peu sur la Aber wenn ihr terre, noch etwas länger auf der Erde bleibt, cela risque de ne pas suffire. dann riskiert es nicht ausreichend zu sein. Actes chapitre 1, verset 4 à 8. Apostelgeschichte 1, 4 bis 8. À cause de multiples combats qu'on est appelé à faire face. Aufgrund der vielzeitigen Bekämpfungen, die man sich stellen muss. Je m'arrête d'abord ici Ich pour höre als t'expliquer un erstes peu hier auf, um dir etwas weiter zu erklären, ce que je viens de lire. von dem, was ich gerade vorgelesen habe. Je vous ai dit que la nouvelle naissance a deux parties. Ich habe euch gesagt, die Neugeburt hat zwei Teile. Premier, c'est naître d'eau. Das erste ist vom Wasser La geboren zu sein deuxième, c'est naître de l'esprit. und das zweite vom Geist geboren zu sein. C'est le mariage du Christ, Das ist die Jésus, Eheschließung zwischen et du Christus, Saint-Esprit Jesus, dans la vie d'un chrétien und dem Heiligen Geist im ou Leben dans la eines vie d'un Christen homme. oder im Leben einer Ça Person. donne la nouvelle Und naissance. das resultiert dann in den Le Neugeburt. paquet complet. Das vollkommene Paket. Mais il y a ceux Aber es gibt qui ont reçu Jésus, diejenigen, die Jesus empfangen mais qui haben, n'ont pas expérimenté la venue du Saint-Esprit dans leur vie. aber die das Kommen vom Heiligen Geist in ihrem Leben noch nicht erlebt haben. Est-ce que ces personnes sont nées, Sind diese Personen sont geboren? enfants de Dieu? Sind sie Kinder Gottes? En quelque sorte, je dis oui, Auf der einen Seite sage ich ja, parce que c'est comme ce brigand à la croix. weil es ist wie dieser Räuber am Kreuz, Il a accepté Jésus. der Jesus empfangen hat oder Et akzeptiert Jésus hat. a dit, Und Jesus sagte zu je te ihm, dis en vérité, ich versichere, aujourd'hui même, heute tu seras avec moi au paradis. wirst du mit mir im Paradies sein. On n'a pas vu Wir haben nicht gesehen, cet homme faire l'expérience Wie du dieser baptême Mann du Saint-Esprit die Erfahrung gemacht hat von der Taufe des ou Heiligen du baptême Geistes d'eau, oder die Taufe des Wassers. mais parce qu'il a accepté Jésus Aber weil er seulement, Jesus akzeptiert hat einfach nur, il est allé au paradis. ist er ins Paradies gegangen. Donc cela veut dire Dies bedeutet, quelqu'un qui accepte Jésus jemand, der Jesus akzeptiert, et sans expérimenter le baptême du ohne die Saint-Esprit Taufe des Heiligen Geistes zu erleben, peut aller au ciel kann in den Himmel gehen, si il ne reste pas, après sa conversion, après son acceptance de Jésus, wenn er nach seiner Akzeptierung von Jesus qui ne reste pas longtemps sur la terre. nicht noch länger auf der Erde bleibt. Pourquoi? Warum? Parce que l'importance de recevoir le baptême du Saint-Esprit ou le Saint-Esprit dans sa Weil vie, die Wichtigkeit, den Heiligen Geist in seinem Leben zu c'est empfangen, pour t'aider à voir, à vivre la puissance de Dieu sur la terre ist, um dir zu helfen, die Macht Gottes auf der Erde zu et de erleben surmonter le combat und que die les chrétiens font face zu chaque jour. bewältigen, mit denen die Christen jeden Tag konfrontiert werden. Si tu n'as pas expérimenté ce deuxième aspect de la nouvelle Wenn du diesen naissance, zweiten Aspekt der Neugeburt nicht erlebt hast, que nous appelons le baptême du wie wir die Saint-Esprit, Taufe des Heiligen Geistes nennen, ça te sera difficile dann wird es schwierig sein für dich, d'avoir une vie de sainteté sur la terre. ein Leben der Heiligkeit hier auf der Erde zu Parce qu'il y a haben. beaucoup de tentations, il y a beaucoup de Denn es choses. gibt sehr viele Tu Versuchungen seras und exposé viele de Dinge. beaucoup de choses, de beaucoup de péchés. Du wirst mit sehr vielen Sünden Et konfrontiert de werden. toi-même, tu ne sauras pas. Und du selbst wirst es nicht schaffen, dich zu Et überwältigen. Dieu est intelligent. Aber Gott ist intelligent. Dieu est plus sage que nous. Gott ist viel weiser als Il wir. a fait que la nouvelle naissance doit s'effectuer avec la présence de ces deux personnes de Und la er hat divinité. dafür gesorgt, dass die Neugeburt mit diesen zwei Personen der Göttlichkeit Jésus, vollbracht la wird. parole, il vient en toi. Jesus, das Wort, kommt in Et le dich. Saint-Esprit, la puissance, il vient en toi Und der Heilige Geist, die Macht kommt in pour te dich, soutenir um dich zu unterstützen. à vivre avec réussite ta Dass du vie mit chrétienne sur la terre. Erfolg dein christliches Leben hier auf der Erde lebst. Alors, Also, la suite, die Fortsetzung. qu'est-ce qui se passe? Was passiert also? Je dis ceci, il te faut Ich le sagte, baptême du Saint-Esprit, du brauchst die Taufe des ce Heiligen qui Geistes. veut dire naître de l'Esprit, Was bedeutet, vom Geist geboren zu sein? le deux Und naissances, die zwei Geburten, qui sont la présence de deux personnes die die Anwesenheit sind von zwei de la Personen divinité, der Göttlichkeit, doivent s'accorder dans ta vie muss ou sich dans la in vie d'une personne deinem Leben oder im Leben einer Person pour que erfüllen, l'on constate une vraie nouvelle naissance dans la vie d'un homme. damit man die Neugeburt im Leben eines Menschen
wahrlich entdecken kann. Exemple de Corneille Das Beispiel von Cornelius dans l'Acte des Apôtres, in chapitre 10, Apostelgeschichte 10, versets 44 à 48. Vers 44 bis 48. Qu'est-ce qui s'est passé avec Corneille? Was ist passiert mit Cornelius? Cet homme aimait Dieser Dieu. Mann, Cet homme, la Bible dit, die Bibel sagt, faisait des prières et des aumônes. dieser Mann machte sehr viele Ce que Lobpreise und cet Gebete. homme faisait, Das, was dieser Mann machte, c'est ce que les enfants de Dieu font ist auch ou das, doivent was faire, Kinder Gottes machen oder tun sollen. des pratiques de la justice. Das Umsetzen der Gerechtigkeit. Cela devait suffire Dies hätte ausreichen pour que müssen, cet homme puisse aller au ciel ou damit dieser vivre Mann le in den royaume Himmel des cieux geht sur oder la das terre. Reich Gottes auf der Erde erlebt. Mais la Bible dit Aber die ceci, Bibel sagt, Dieu a envoyé son ange Gott hat seinen pour Engel rencontrer gesandt, Corneille Cornelius zu et begegnen dire à Corneille, und Cornelius Corneille, zu sagen, écoutez-moi, Cornelius, hör mir zu. tout ce que tu fais, Alles, was du tust, ça me plaît. das gefällt Tes mir. prières et tes aumônes Deine Gebete sont montées vers moi. sind zu mir Mais ausgegangen, aber envoie tes serviteurs schicke deine pour Diener, aller dire à mon serviteur Pierre, meinem Diener Petrus sagen, qui est dans le voisinage, der in der Nachbarschaft ist, qu'il puisse venir vers toi. dass zu dir Et kommt. Pierre te dira ce que Und tu Petrus dois wird dir faire. sagen, was du tun sollst. Oh, mes bien-aimés dans le Seigneur, Meine Lieben im Herrn, les bonnes die actions, guten Taten, accepter Jésus dans Jesus sa zu vie, akzeptieren in seinem Leben, c'est bon. das ist gut. Mais cela risque à ne pas suffire. Aber dies riskiert nicht Dieu le ausreichend zu sait. sein. Gott C'est pourquoi il a weiß. dit, envoie Deshalb sagte tes serviteurs pour Schick deine Diener, appeler mon serviteur, meinen Diener pour zu rufen, venir te dire ce que tu damit dois er faire. dir sagen soll, was du tun Et sollst. lorsque Pierre est arrivé vers Und als Corneille, Petrus bei Cornelius ankam, il a commencé à expliquer à Corneille la hat er parole angefangen, de Cornelius Dieu. das Wort Gottes Il zu lui erklären. parlait bien de Jésus. Er sprach gut Et la über Bible Jesus. dit, Und die Bibel sagt, pendant que Pierre parlait während encore, Petrus noch am Reden war, la puissance de Dieu, ist die le Macht Gottes, Saint-Esprit, der Heilige Geist, est descendu sur Corneille et ist auf à Cornelius tous herabgekommen ceux qui l'écoutaient. und alle, die ihm zugehört haben. Vous voyez, Seht ihr, il avait la parole, hatte das Wort. il avait la justice de hatte Dieu, die Gerechtigkeit mais le Gottes. Saint-Esprit n'était pas encore Aber der descendu. Heilige Geist ist noch C'est- nicht runtergekommen. C'était important qu'il écoute l'explication de l'apôtre Pierre. Dass er die Et Erklärung von pendant Apostel qu'il Paulus écoutait zuhört, encore, la Bible und dit, während er ihm nur le zuhörte, Saint-Esprit est sagte die Bibel, descendu. kam der Heilige Le Geist. mariage de la parole, Das heißt, die de Eheschließung l'eau zwischen dem Wort et Gottes, du das Saint-Esprit Wasser, und dem Heiligen est Geist arrivé dans sa vie. ist in seinem Leben angekommen. Poum! En même instant, Und zur selben la Zeit Bible déclare, deklariert die Bibel, Pierre et ces gens qui sont Petrus venus und die Personen, avec die gekommen lui, sind, ils étaient mitgekommen sind, étonnés. sie waren erstaunt. Ils ont dit, oh, Sie haben gesagt, ach, qu'est-ce que cela veut dire? was bedeutet Parce que c'était pour la première das? Es war fois das erste Mal, qu'ils puissent voir dass sie sehen, ce phénomène qui est arrivé dans leur vie, dieses qui étaient les Phänomen, Juifs, was das in ihrem Leben der Juden et passiert ist. venir vers ceux qui n'étaient non juifs. Und es ist zu denen angekommen, Parce die que keine Juden Corneille était un soldat waren. Denn romain. Cornelius war ein römischer Les gens qui Soldat. étaient considérés comme des païens. Die Menschen, die so als Herden, Il a dit, oh, die sagten, oh, si Dieu wenn Gott a donné le don du Saint-Esprit à ces gens comme à nous, Gaben des Heiligen Geistes diese Menschen alors gegeben hat, so wie es uns qu'est-ce que gegeben hat, nous tardera ou nous empêchera wird uns also daran hindern, de les baptiser dans l'eau comme sie auch in Wasser zu taufen, nous. wie wir. C'est ainsi que Und Pierre a ordonné hat qu'on puisse Petrus baptiser d'eau befohlen, Corneille. dass man Cornelius Vous voyez, tauft im Wasser. Seht ihr? c'est important. Das ist sehr wichtig. C'est important. Das ist sehr wichtig. Si tu as déjà Jésus dans ta Wenn vie du schon Jesus in deinem Leben et hast tu n'as jamais expérimenté la puissance du und noch nicht die Saint-Esprit, Macht des Heiligen Geistes tu n'as erlebt jamais hast, reçu le Saint-Esprit und dans noch ta nicht vie, den Heiligen Geist in deinem Leben empfangen je vais hast, prier maintenant. möchte ich jetzt beten. Ferme tes yeux là où tu Schließ es. deine Augen da, Si wo tu du peux bist. t'agenouiller, agenouille-toi. Wenn du dich auch Si tu hinknien peux kannst, te lever, dann lève-toi. wenn du dich erheben Et kannst, tends tes mains, dann lève tes deux mains à l'air. erhebe deine Je beiden vais Hände in die prier. Luft und ich werde Père, beten. au nom de Jésus Vater, de im Namen Nazareth, von Jesus je Christus von prie. Nazareth, ich bete. Je prie. Je prie. Je t'en supplie, Papa. Und ich bitte dich, Oh, Vater, pour cette personne qui für m'écoute diese maintenant, Person, die mir jetzt gerade zuhört, accorde que ton bon esprit, erweise ihm la deinen guten Geist. puissance du Die Saint-Esprit, Macht des Heiligen Geistes descende maintenant sur soll lui. jetzt über sie runterkommen, Qu'il puisse expérimenter dass sie ce que les apôtres ont das expérimenté. erleben, was die Jünger Oh, dans la chambre haute. im höchsten Ce Stock jour-là, la Bible An dit, diesem Tag ils sagt die étaient Bibel, 120 personnes. sie waren Ils 120 demeuraient dans la Personen prière. und sie La waren Bible im dit, Gebet. tout à coup, Die Bibel sagt une plötzlich, puissance est ist die descendue. Macht Un runtergekommen. bruit s'est fait, Und Seigneur. ein lautes Geräusch hat Comme le tonnerre, wie ein comme Donner, un vent wie ein Wind. impétueux. Oh Dieu, Herr. ils étaient tous remplis du Sie waren Saint-Esprit. alle erfüllt vom Heiligen Reçois le Geist. Saint-Esprit là où tu Empfange es. den Heiligen Sois Geist, wo du rempli, bist. sois Sei rempli. erfüllt, Parle en sei langue. sprich in Zungen, Prophétise. prophezeie Expérimente la und puissance de erlebe die Dieu. Macht Gottes.
commence à marcher dans la Fang puissance, an in der Macht dans zu des wandeln, miracles, in den Wundern, au nom de im Jésus. Namen von Et si Jesus. tu étais malade, Und wenn du ou krank quelqu'un warst, d'autre qui est oder malade, qui jemand me suit, anderes, der krank ist, reçois der ta mich so guérison, hört, sois empfange guéri, sois deine Heilung, délivré sei là où geheilt, tu sei es, befreit, wo au du bist, nom de im Namen von Jésus-Christ Jesus de Christus, Nazareth. von Nazareth. J'ai ainsi prié. So habe ich gebetet. Amen, Amen, amen Amen et amen. und Amen. Que Dieu vous Möge bénisse. Gott euch segnen Nous vous invitons dans le prochain und numéro, wir laden euch ein in dans der notre nächsten Serie, 4e point sur la nouvelle in naissance. unserer nächsten Episode über die Neugeburt. Ciao, ciao. Tschüss.